Deg ffaith am Owain Glyndŵr. Senedd Cymru. Na, nid hwn. Senedd Cymru Machynlleth. Cafodd ei sefydlu gan Owain ap Griffith, neu yn hytrach Owain Glyndŵr. Sychath, cartref Owain ger Llansilin, Powys. Daeth 300 o bobl at y gilydd i gyhoeddi mae Owain ydy gwir dywysog Cymru. Does yr un Cymro wedi dal y teitl hwn ers marwolaeth Llywelyn ein lliw olaf ganrif yn gynt. Mae chwyldro ar droed. Cyn hir, mae dynion Glyndŵr wedi llosgi trwy Efrithyn ardal gelyn naeth ddoi neu dir. Mae y froedir yn lledu i Ddimbych, Rhuddlan, y Fflint, Penarlag, Croesollwallt a'r Trallwng. Mae byddin Owain yn tyfu. O fewn blwyddyn, mae rhan fwyaf o'r wlad yn cefnogi'r chwyldro. Mae'n froedir am annibyniaeth i Gymru. Mae gan Owain syniadau newydd a modern ar gyfer Cymru rydd. Mae ganddo freuddwyd o weld, eglwys annibynnol, prifysgolion i Gymru, cyfraith Gymreig a Senedd i Gymru. I gwrthryfel barhau am ddegawd a mwy, methu oedd hanes Glyndŵr. Roedd Lloegr yn rhy gryf. Aeth Owain i guddio yn y mynyddoedd, a does neb yn siŵr beth oedd ei hanes wedyn. Ond mae hanes Glyndŵr, y mab darogan, wedi ysbrydoli'r genedl. Roedd yn ŵr o flaen ei amser. Bu'n rhaid aros tan 1999 i'w freuddwyd o gael Senedd i Gymru ddod yn wir.